Добрый, добрый день, уважаемые якутяне и гости столицы. 尊敬するお越しの皆様、本日ご参加を賜り、誠にありがとうございます。 Сегодня, в этот знаменательный день, мы собрались для торжественного открытия второй очереди круглогодичного тепличного комплекса «Саюри» в селе Сырдах города Якутска. Примите наши искренние поздравления и позвольте начать торжественное мероприятие. 本日はヤクーツク市シルダフ村における通年利用可能な温室栽培施設の第2段階竣工式をお祝いするために我々はみんなでここに集まりました。それではここに竣工式が開催されますことを心よりお祝い申し上げたいと思っております。 По доброй традиции, якутский народ освящает новое место обрядом благословения Алгыс. И пусть благословенный Алгыс прибавит возрожденной земле, пусть наше начинание осеняет мудрость природы, пусть множится благополучие города Якутска и горожан. サハ人の伝統に基づき新しくできた建物とその場所を神様に守られるようにアルギスという昔ながらの特別ながらの Айхал айылгытын айылгытын намаксы. Аҕа сиилээх саҕалааҕа тааннаах мөҥүөннээх айгыр сирин аан ийэ дойдулар. Ийэ дойдум иччилэрэ бука барыгыт. Аан дойдум иччитэ аан алахча хотунуом эрэкэ дьэрэкэ оҕолорум. Сир түннүктэрэ улуу кырдьаҕастар көмүскэ санаалаах хотун эдьиийдэриэм. Бүгүҥҥү ааттаах бүтэй маҕан күҥҥэ киэҥ туймаадам иччитэ. Эн томтойор саалгар дьолдьуйар кииҥҥэр Тулагы Киллэм сыырдааҕар иккис Саури комплекс аһыллар тэлгэһэтигэр аал уолуттан алгыс этэрбин көҥүллээ диэн сүһүөхтээх бэйэм сүгүрүйэн хоолдьуктаах бэйэм хоҥкуйан көрдөһөн ааттаһан эрэбин. Аал уотум иччитэ бырдьабыты дьаллаа дьабадьа чүүччү кыламан саалыр чанчы хатан тэмиэрийэ умай умай хук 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 үөһээ туттар кэмсигим аллараа туттар кэҥэрдиим маҕан сылгы сиэлинэн күөмэй тутан эрэбин Бу туох туһуттан көрдөһөр ааттаһар диир буоллахытына, ыраах Дьоппуон сириттэн анаан-минээн бу саха дьонугар Саури диэн оҕуруот аһын үүннэрэр кыһыннары-сайыннары оҕурсунан помидорунан аһылыктанар үтүө санааны оҥороннор бу улахан типилиисэлэри туттулар. Бу типилиисэ кэнэҕэһин кэнэҕэс кэнчээри ыччаттарбыт доруобуйаларыгар кинилэр сибиэһэй аһааннар дьиҥнээх урааҥхай саха удьуордара буоланнар олохторугар киэҥ санааны билиини ыланнар киһи буолан кэскилдэнэн саха буолан сандаарын урааҥхай буолан удьуорданан республикабыт бары омуктара биир санаа киирэммит өйбүтүн санаабытын түмэммит бу ыраас аһааммыт дьоллоох соргулаахтык үктэнээри турабыт. Онон Саха сиригэр саргылаах олох кэлбитигэр үөһээ үрдү аньыыларбыт үтүө санааларынан дойдубут иччилэринэн бу типилиисэ мээнэҕэ тутуллубата доҕордоһуу дьол-соргу бары биир кэмҥэ олорор үтүө санааҕа киирэр санаа буолла дии саныыбын. Аал уотум иччитэ, бырдьа-бытык дьаҕыллаа дьабадьа чүүччү кылама саалы тэнчэ хатан тимиэрийэ, үөр-көт, алаһа дьиэм иччитэ, үөр-көт, тэлгэһэм иччитэ, үөр-көт, сир түннүктэрэ улуу кырдьаҕастар көмүскэ Көтүн, киэҥ туймаадам иччитэ, үөр-көт, Сыырдааҕым сирин иччитэ үөр-көт, Саури алаһа тэлгэһэтин иччитэ үөр-көт, бары иччилэр маппакка үөрүн-көтүн, киэҥ Элиэнэ эбэм үтүө санааҕынан устаҥҥын үөр-көт, мырааннарым иччилэрэ үөрүн-көтүн, аартык иччитэ үөр-көт, бары иччилэр маппакка үөрүн-көтүн, үөһэ үрдүгүн йыларыам, үүт-таас олбохтоох итии куйаас салгыннаах үрүҥ айыы тойону, Эн айбытын дии орто туруу дойдуну, эн айбыт дьонум бу кэлэн тураллар. Хатыҥ маһы хайа олорор хатыҥ дьахталлар буоллулар, тоҥ маһы тосту олорор дорҕоонноох куоластаах тойон дьон буоллулар. Ол быһыытынан араас омуктар бары манна мустаммыт, үөрэ-көтө турабыт. Аныгы үйэ дьоно буоларбыт быһыытынан саҥалыы олоххо киирэммит, бу бэйэ-бэйэбитин кытта билсэн, бу дьон Анаан угар, доруобай буолалларын туһугар анаан-минээн бу ыраах Дьоппуон сириттэн кэлэннэр кинилэр бу Саури диэн улахан теплица тутаннар үөрүүбүт-көтүүбүт улаатта. Онон үөһэ үрдүөньыларым кэнэҕэскилээх кэнчээрилээх үтүө санаалаах дьоппутугар суолбутун, аартыкпытын арыйан биэрин, кэнэҕэһин даҕаны бу урду кэлэн көмөлөһөн, үтүөнү-кэрэни оҥостор дьон буоллунар. Биһиги эмиэ онно тиийэммин эмиэ үтүөнү кэлэн оҥостуохпут, онон барыта биир санааҕа киирэрбит туһунан, дьоллоох-соргулаах аартыкпыт арылларын туһугар анаан-минаан айыы киһитэ амсайбатах арыылаах алаадьыннан айах туттаан буоллун. Кэнэҕэһин үтүө санаа барыта кэллин, дьол-соргу барыта тыктаннын, дьон-сэргэ барыта үөрдүн-көттүн. Айыы дьоно амсайа илик арыылаах саламаатынан аһаттаҕым буолуохтун, кэнэҕэһин даҕаны үтүөнү санааҥҥыт бу курдук дьоллоох-соргулаах аартыкпытыгар күүс-көмө буола тураарын, дьоһун үтүө санаа кэллин, өркөн өйдөөхтөр үүнэн сайдан бардынар, сырдык санаалаахтар үөрэн-көтөн бардынар, дьоллоох-соргулаах аартыкпытыгар күүс-тирэх буола тураарын диэммин бары иччилэрбиттэн, айыыларбыттан көрдөстөҕүм ааттастаҕым буоллун. Аан алах чэбэ хотунуон, эн бааргын бу орто туруу дойду дьонун көрөр-истэр, кинилэри биир санааҕа киллэрэр, онон дьоллоох олохпутугар сырдык санааны уган биэр диэн көрдөстөҕүм ааттастаҕым буллум. Бу сыырдаах дьоно-сэргэтэ үлэ-хамнас ортотугар дьоҥҥо үтүөнү-кэрэни баҕаралларыгар доруобуйалара, дьоллоро-соргулара, оҕолоро-уруулара барыта этэҥҥэ олороннор бу теплицалары этэҥҥэ үлэлээн куһаҕан тыын киирбэтин туһугар дьоллоохтук олордунар диэммин анаан-минээммин алҕаатаҕым буолуохтун. Тускулунан туттарыамыан Ой-халлах олохпутугар анан минэн дьоллоох артыкпыт арылыннын диэммин айҕаллаатаҕым уруйдаатаҕым буолуо. Үйэттэн үйэ тухары дьон үөрэр-көтөр тэпилииссэтэ уһуннук дьоллоохтук үлэлээн-хамсаан норуокка сибиэһэй аһынан, сибиэһэй продукциянан биэрэ турдун диэммит бу аныгы үйэ дьоно буоларбыт быһыытынан айхаллаах уруйу туттарыахын эрэ доҕоттоор. Уруй айхал! Айхал мишин! Уруй туско! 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 Для торжественной церемонии разрезания символической ленты приглашаются. それではテープカット儀式を開始させていただきたいと思っております。お呼びの皆様、式場までお越しください。Председатель правительства Республики Саха-Якутия Владимир Викторович Солодов. サハ共和国首相ソロドフ・ウラジミール様。 Руководитель Бюро экономики и промышленности Хоккайдо Министерства экономики и промышленности Японии господин Макино Цуёси. 経済産業省北海道経済産業局長牧野剛様。 Генеральный директор Хоккайдо Банк Лимитед господин Сасахара Масахиро. 北海道銀行頭取笹原正弘様。 Генеральный директор акционерного общества Корпорации развития Дальнего Востока Аслан Султанович Канукоев. 極東開発コーポレーション社長カヌコユフ・アスラン様。 Генеральный директор общества с ограниченной ответственностью «Саюри» Дмитрий Иванович Захаров. 有限会社さゆり社長ザハルフ・ドミートリー様。